Luka chapter 8 egameni lika Jesu. Hallelujah. Sitawucala ku verse 11 egameni lika Jesu. Hallelujah. Sitawucala nje ku verse 11 egameni lika Jesu. Hallelujah. Uthando luka baba lona luthe Uthi ngideserve njani egameni likaJesu? Kepha luyamangalisa loluthando kuthi bengingubani mina kuthi ngenelwa musa longaka wekuthanda ngemazulu. Haleluya. Uthi lo mthatho wafinyelela kuye abesetonini abengatha umfulo wayedukile atihambela ngeyakhe indlela kodwa loluthando lwamfumana. Nawe namuhla lusengakufumana loluthando lwaKristu egameni likaJesu nalomusa usengakufumana nanamuhla. Kuniketa i-assurance egameni likaJesu. Loluthando lolu alukhethi bala lamuntu, alukhethi ukuthi wenta njani, kodwa lube loku lukulandzelela, ludzimate lukufumane njengalokuhlabelela. Ngiyathandaza lamkemini usathumbelekela ekukhoneni iNkosi, loluthando lwaKristu likufumane. Uthando lukababa, thando lukababa luthe, luthe, Kufikele nawe namuhla. Wemukele kuphila egameni likaJesu ngoba lothandwa luti mahhala. Luta nepackage egameni likaJesu. Naso usima lapho uthando lwaKristu uyagezeka egameni likaJesu. Nawusima lapho uthando lwaKristu kunetiko letentekako athi lo mhlabeleli kuqhekeka nje madwala noma ngabe kume iphi situation empilweni yakho iyaphekeka egameni likaJesu okusuke sakhona yena nike assurance angati lekulethile egameni likaJesu kepha nje okufikile utawukhonda egameni likaJesu le nto itawenteka nayo loyifisako empilweni yakho wabambe lawo magama. Haleluya. Akukhathalekile ukuthi usume ekweletini letingakanani, le nkosi yenkazimulo naseyifikile ngothando lwakuchithekela kunesikwelede kumele kukhanselwe ngoba wangena kuthi ufakwe sitha uthi ingalo yakho ayifisha kuthi ngakwenyula la kulesitiba. Eyi Nkosi yami, eyi Nkosi yami. Kunemuntu losewesaba ngisho kuye emsebentini ngendlela simo lesime ngayo but ukhona lo mzala wetinsuku lotanginike amandla namasha egameni likaJesu. Yebo inqobe le. Inqoba le egameni likaJesu. Uthi yena udala i-confusion etafuleni leditha. Noma kuthiwa ubika lo mhlangano kithi wena ngeke uze uphonyethwe wena. Wena ngeke uze uphakame wena ngeke uze uqhubekele phambili uthi ngiyawuhliphika. Haleluya. Bese uyavela yena uba uNkulunkulu ngoba nasanyathela yena wavele amadimoni anyakade abaleke akathulisi esefikile yena. Haleluya. Haleluya. Ini assurance Uthi lomshado namhlanje ngathi ngilehlela kuwe noma sebakushintshe konke ngempilo yakho noma ungasadingeki la ukhona khona nenkosi yenkazimulo iyakubelela noma ngakuphi lapho uhamba khona. Phela na utawucina eJoshuwa ube nesibindi lento yendeka. Haleluya. Haleluya. Amadimoni akanamandla. Akanamandla. Nakanyathela yena. Uvuleka neminyango yemajele. Silana nabanye baboshiwe. Baboshelwe etikweletini, baboshelwa ku-enga, baboshelwa kuko konke lokwana lokwa. But ukhona lothulula khona. Haleluya. Haleluya. Uyathukulula. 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 Njengoba bamthukuluta kangaka bafuna uze ubabeke isandla batokumangalela lalela Nkulunkulu. Egameni likaJesu. Uthi nasiphi isimo siyamlalela. Phela na utawuvuma egameni likaJesu. Uthi livi naliwa emhlabeni liwele kowakho umhlabathi bese wamukela kuphila egameni likaJesu. Aliwe nalamhla emini liwele etinhlitiyweni letitsite kube khona kusakuka engqondweni kube khona kuphila egameni likaJesu. Angeke nje kunjalo. Ingi-assurance egameni likaJesu. Thini lo mbhali? Luka 8 verse 11. Hallelujah. Uthi Jesu Kristu, uthi Jesu Kristu. Noma ngakuliphi ikhono elimelana nempilo yakho, namhla sewubhubhisa yona egameni likaJesu, ngoba seyikhona le nkosi yokatimulo ilangekhathi egameni likaJesu. Luka 8 verse 11. Luka 8 verse number 11. Sihloko sithi Jesu uchaza umfanekiso wemhlanyelo. Lo mfanekiso uchaza lokhu. Inhlanyelo livi laNkulunkulu. Jesu uchaza ngemfanekiso ngemhlanyelo. Uthi egameni likaJesu inhlanyelo livi laNkulunkulu. Njengoba namanje egameni likaJesu siphethe inhlanyelo, sihlanyela lona leli livi laNkulunkulu. Kubhekekile kuthi sisalihlanyela leli livi laNkulunkulu empilweni yakho bese liyamila. Ayifakaze Isaya athi alehli mahala futhi alijiki yabayaba egameni likaJesu lenta umsebenzi liguqula simo lokuthiwa siguqule uthonga amatholo aso Siyahlanyela, sihlanyela livi laNkulunkulu lelilona likuphila endleleni egameni likaJesu. Ngaphandle kwalo ngeke ukhone ukuphila kule ndlela, ngoba sitha siba more interested in you nangabe ukhethe Kristu egameni likaJesu. Kwamele ugcwale ngelivi. Hallelujah. Hallelujah. Siyahlanyela elimane limile egameni likaJesu. Verse 12. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela endleleni kufanekisa labo labalivako livi laNkulunkulu bese kufika Sathane uyalisusa etinhlitiyweni tabo kuze bangakholwa funa basindziswe. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu. Khuluma ngalomnye umhlabathi. Lo mhlabathi lona egameni likaJesu. Kuthiwa lo mhlabathi nalihlanyelwa lelivi laNkulunkulu kuloyo mhlabathi egameni likaJesu liyangena kwesikhashana egameni likaJesu. Bese kufika sitha egameni likaJesu siyalikhweshisa enhlitweni yemuntu kuze umuntu angakholwa, kuze umuntu angasindziswa, kanti leli bito laNkulunkulu lekulivi lakhe egameni likaJesu yilo kanye lelisindzisa umuntu, yilo kanye leliphilisa umuntu. Ngakho asitigadze nasithi sikhethe Kristu kuthi lelivi lihlanyelwe emhlabathini lonjani, emhlabathini lovunzile yini noma kusemhlabathini lonemanyeva. Egameni likaJesu ikhona lenkosi yenkatimulo egameni likaJesu lekukuyona ikhenikha tinhlitiyo. Lekukuyona ilungisa inhlitiyo yemuntfu ngamunye nangamunye kuze atewusindza. Haleluya, haleluya, haleluya. Unjani lo mhlabathi? Injani inhlitiyo yakho sisahlanyela livi laNkulunkulu egameni likaJesu? Ayisiyo yini le nhliziyo lekutawuthi kuhlanyelwe livi bese kufika live egameni likaJesu liyaphikisa enhliziyweni yakho egameni likaJesu bese lelivi laNkulunkulu liyashabalala empilweni yakho. Unjani lo mhlabathi? Injani inhliziyo yakho egameni likaJesu? Ake utihlole namhla emini lisashunyayelwa livi egameni likaJesu ukuthi ngabe lo mhlabathi wami uvuthile yini, bese ufuna indlela yekuthi ungenta njani egameni likaJesu. Kanti lula le ndlela ukhetha kube kunye kuthi Nkosi egameni likaJesu ngiyavumelana nawe egameni likaJesu, ngoba nasewuvumelene nenkosi yenkatimulo le ndlela itawuba lula. Athi lo mhlabeleli, Nkosi nasi impilo yami yithabathe Baba yithabathe ewe Nkosi nasi Nkosi nasi impilo yithabathe wena yithabathe wena mina ngiyafuna Egameni likaJesu bantu ngebukele. Egameni likaJesu kuze takukhona ngalokuphelele. Egameni likaJesu. Ngoba lithi lelivi uyakholwa. Egameni likaJesu nenhliziyo yakho bese uyavuma ngemlomo wakho ukuthi Kristu iNkosi. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sibhekekile. Egameni likaJesu ukuthi ekukholweni kwethu sibe nato timphandze tekusima egameni likaJesu, tekusima kulomhlaba lonyakatelako, kulomhlaba lonjena egameni likaJesu, but usime ezweni lakho. Hallelujah. Beka Nkosi. Verse number 13. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emhlabathini lesemadwaleni kufanekisa labo labatsi nabalivako livi laNkulunkulu balemukele ngekuthokoza. Hallelujah. Hallelujah. Le livi liyahlanyelwa. Kudiphenda ukuthi kuphi lo mhlabathi. Kungenteka kube inhliziyo yakho ilidvwala. Egameni likaJesu liyahlanyelwa lona lelivi mane lenhliziyo ilidvwala. Uthi yena ususa inhliziyo lelitshe bese ufaka inhliziyo yakamoya empilweni yemuntu. Hallelujah. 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 Lenkinga ayikho la ivini isetinhlitiyweni. Kuthi unjani umhlabathi wakho? Egameni likaJesu kungeke kube unematshe. Asive Nkosi ukuthi namhlanyela emhlabathini lonematshe kwenekani. Kodwa ngenxa yekungalijulisi kwabo tinhlitiyweni tabo bakholwa sikhashana. Kuthi kungefika kulimwa bese balilahla phansi. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Uthi siyalemukela leli lakhe, silimukela ngekuthokoda. Kepha nasekufika i-challenge ngaphambi kwakho, sowulilahla phansi. Ngiyathandaza namhla emini, noma ngabe ngisiphi isimo lesime phambi kwakho, Ungalilahli livi laNkulunkulu. Ngilona likuphila, ngilona lisigayidako, ngilona lisinika. noma ngakufika umoya egameni likaJesu singaphephuki lula ngoba simkhona uNkulunkulu egameni likaJesu ngelukholo loluqinile. Haleluya. Kholo lwakho alinganyakatiswa timo. Uthi lo mhlabeleli nasiphi isimo siyamlalela noma ngabe Kunenkinga lengakanani phambi kwakho? Vumela uNkulunkulu athathe indzawo. Make room for God. Kunesimo lebhekene naso. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Lokusenta bese sesilahla kukholwa, silahla livi because asikakheli lapho esisekelo. Kude lama-roots egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhle mina. Cela uNkulunkulu akuside ukuthi ngiphe timpanze Nkosi ekusima ekukholweni kwami no matter the matter. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emhlabathini losemanyeveni kusho labo labathi sebalivile livi laNkulunkulu. Kodwa tinhlupheko nebunjinga netinjabulo talomhlaba kubaminyetele bathele titselo letingakavunwa. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa kumele yahlanyelwa emhlabathini losemanyeveni. Yenteka inhliziyo yakho inemanyeva. Egameni likaJesu. Nayinemanyeva livi laNkulunkulu liyamnyeteleka. Hallelujah. Hallelujah. Ngema pleasures alomhlaba egameni likaJesu ayaminyetela livi laNkulunkulu. Hallelujah. Nema riches alomhlaba bujima buyaliminyetela livi laNkulunkulu. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Uthi asingahlali kuletintfo talelive ngoba bese kuminyetela livi laNkulunkulu. Egameni likaJesu. As much as uNkulunkulu akubusisile, usuhlala kule blessing yakho ngoba lokho kuminyetela lelivi laNkulunkulu bese uthela tithelo letingakavuthwa. Ubona ngani umfula othela tithelo letingakavuthwa? Egameni likaJesu. Uba neprocedure yasebandleni. Uyati ukuthi uhlala kusiphi isitulo nakaphuma lapho uphuma uyatihambela uye ekhaya. Egameni likaJesu uphuma akeva kahle nekuthi bekukhulunywa ngani egameni likaJesu because inhlitiyo yakhe ihleli kulama pleasures alamhlabeni. Hallelujah. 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 Uthini kithi uNkulunkulu shengathi ngasisimila tiphanze kuze sitawusima tothi noma ngakufika tilimo empilweni yakho ungesuki uNkulunkulu ungalishiyi ivi laNkulunkulu ngemuva egameni likaJesu tinike isikhathi sekuhlala evini tinike isikhathi sekuthandaza tinike isikhathi sekuhlanganyela tinike isikhathi sekufasta Egameni likaJesu kuze utawukhona kuba netimphandze. Haleluya. Haleluya. Uthini kithi Nkulunkulu? Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emhlabathini lovundzile kufanekisa labo labalivako livi laNkulunkulu baligcine ngekutitfoba lokukhulu babeketele baze bathele titselo letinhle. Haleluya. Kuthiwa kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emhlabathini lovundzile. Ngiyayithandazela le nhliziyo ukuthi manivunze egameni likaJesu utothi nawuva livi laNkulunkulu bese uyaligcina ngekutithoba lokukhulu. Haleluya. Uphinde ubeketele uze uthele tithelo letihle. Haleluya. Uthini kithi uNkulunkulu namhle mina? Uthi shengathi ngasifaka i-dipstick yasekhaya. Utihlole enhlitweni yakho. Kuthi kwentiwa yini egameni likaJesu? Kuthi lelivi laNkulunkulu ngilidzebesele ngenteka kube lelivi liwela enhlitweni lenemanyeva. Egameni likaJesu ngenteka kube liwela enhlitweni lesedvalele lidvala kungenteka kube luwela enhlitiyweni egameni likaJesu levunzile. Haleluya, haleluya. Naliwela enhlitiyweni levunzile liyawugcina lithela titselo letingito naletidlekako egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhle mine ukuthi sengathi leli. Livi lesilifundzako lingawela kulenhlitiyo egameni likaJesu kulomhlabathi lovundzile kuze utowuthela titselo letinhle letidlekako egameni likaJesu. Haleluya. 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 Ungabanjelelwa live lamanje. Haleluya. Haleluya. Ngoba live lamanje liyabambelelana. Egameni likaJesu nikwenta ungakhoni kahle ukhone hafu uthi lokukhuluma ukhulume ngemalwimi ngoba impilo yakho vela isiyona econdzile kodwa nayicondzile ulive kahle livi laNkulunkulu uyawuthela titselo ube nako kubeketela kodwa nangabe egameni likaJesu inhlitiyo yakho ifanana nalamanyeva egameni likaJesu nalihlanyelwa liyaminyeteleka because wena bowugathe loku kwase kwenteka loku egameni likaJesu walahlekelwa kubeketela sahamba siselo sekubeketela. Haleluya, haleluya, uyakhuluma Nkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Le problem ayikho ngelive, ingalomhlabathi. Haleluya. Unjani umhlabathi? Haleluya. Lelivi laNkulunkulu liwele kuwo. Unjani lo wakho? Haleluya. Injani inhliziyo yakho? Ake uyihlole kuleli minute. Ake uyihlole kuleli minute. Injani inhliziyo yakho? Nangabe lenhliziyo yakho kude livi leliminako, utawuthela kanjani titselo? Haleluya. Haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Thembekile. Imihla nemalanga egameni likaJesu. Bambelela kuKristu. Ube netimphandze usime egameni likaJesu. Ungakhukhulwa imimoya yalelive. Ungakhukhulwa tintfo talelive. Fulathelise emehlo akho etintweni letingenamsebenti kuze utowubona uNkulunkulu akuphakamisa. Uthi asizithobeni ebusweni benkosi Isakusiphakamisa. Asisithobeni, asisithobeni ebusweni benkosi iyakusiphakamisa. Awisa Iyakusiphakamisa. Iyakusiphakamisa. Asisithobeni ebusweni benkosi iyakusiphakamisa. Asisithobeni ebusweni benkosi iyakusiphakamisa. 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 Ebusweni benkosi iyakusiphakamisa. Cela ukuthandaza nebantu nakuhlebile. Abathi Nkosi nami ngiphakamise lapha ekuthuleni. Egameni likaJesu. Lungisise nenhliziyo yami ukuze ngawuphakama. Ngiphakame nasempilweni. Phakame nasemphefumulweni. Inkosi yami.